Ӏамран кӀант Ӏукъба бохуш волу элчан цхьа асхьаб вац, цо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. И цхьа стаг веанера бах Делан элча волчу. И цуьнца къамел деш заман чохь иштта цхьа воьхна эр ду-кх вай, воьхна волуш, цхьа иштта жима меженаш эгеш волуш, холчу хӀоьттина волуш къамел дина-кх цо Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано цуьнга дӀа а хьаьжна, цхьа хаза дош аьлла цуьнга. «ХӀаввин Ӏалайка», аьлла цо. Хьайна паргӀат хила, аьлла-кх. «Ана ласту би малик», паччахь вац хьуна ша. Хьо шена хьалха вега. Хьо шена хьалха холчу хӀитта, паргӀат хила, аьлла цо. Юха аьлла: «Ана ибну имраатин канат таъкулул къадид». Дакъин жижиг дууш, церан махкахь дакъин жижиг даар лахара сорт ду. Дакъин жижиг дууш лелла йолу зудчун кӀант ву хьуна ша. Кхин цхьа хӀума а вац хьуна ша, аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «хӀаввин Ӏалайка», паргӀат хила аьлла. Нахана чӀагӀ ма ло боху маьӀна ду цуьнан. Нахаца кӀеда хила боху маьӀна ду цуьнан. Нахана хьуна чӀогӀа хӀайбате ма гайта боху маьӀна ду цуьнан. Нах хьайна тӀе ца буьтуш. Нахана доступный хила боху маьӀна ду цуьнан. Дала пайхамар вина волушехь, Дала вазвина волушехь, Дала сийлахь вина волушехь, иштта къамел дина-кх цо. «Ала ухбирукум», ша виций шуна аьлла, жоьжахате ваха хьарам долуш волу стаг виций ша шуна аьлла. Жоьжахате гӀур волуш волу стаг виций ша шуна аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И жоьжахати хьанна хьарам ю дийций ша шуна аьлла. ТӀаккха элчан асхьабаша аьлла: «Я РасулаллахӀ, дийца», аьлла. И жоьжахати хьарам ю шуна аьлла. «Ӏала кулли къарибин», нахана доступный волуш волу стаг вуй, хӀаййинан атта а волуш, сахьлен дона, хӀума ала а, хӀума хатта а атта а волуш, нахана доступный волуш стаг вуй, оцу стагана, боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати цуьнан хьарам хир ю, и жоьжахати чу гӀур вац. Аллаху акбар. ХӀун бахьана долуш? Хьо нахаца атта хилар бахьана долуш, хьо царна доступный эр ду-кх гӀазкхийн маттахь, хилар бахьана долуш. Дала декъал дойла вай.